Let's go! Oh,
punaidetesse. Kummeri näpp punaidetesse. Algise mölisemisse. Algise mölisemisse. Noresko nobedusse. Noresko nobedusse. Kanavärava löömisse. Kanavärava löömisse. Enne kõike Valdisesse. Enne kõike Valdisesse. Kiiresti ühesõnaga laululahingu võtame kokku niimoodi, et kõik olid tublid välja arvatud need, kes üldse häält ei tahtnud teha, sellest on natuke kahju alati, aga ma loodan, see Viljandi vaib peab ka nagu elama Paides. Yeah. No ma loodan, et Paide linnameeskond ikkagi päris hooajal saab endale laulu ikkagi järele ka, siis muidu vaikus mängida päris õnnetu. Variant on see ka, et laske Tiits lahti, et noh, siis see kaob ära see asi sealt kohe see jama, aga kiita ka siis Saue Jotka Rannarutsid, väga kõva esitus. Ja Flora maksis hästi, nii et Flora ka tublisti. Ja Flora maksis pantritele ka tuleb välja, sest need tulid kaasa nende lauluga selle eest ka kiitus. Aga üldiselt ma ütleks, keskmise tasemega võib rahule jääda, vaeva oli nähtud, nagu harjutatud oli. Ja ei saa ka öelda, et Jõgeval oli toodud isegi mingisugused toredad helbekesed või asjad, et sa loopisid. Et ma arvan, et minu jaoks küll esimene kord laululahingut näha väga, väga tip top. Ja selles mõttes ka, et nagu oma laulud olid, et mõnest küll aru ei saanud absoluutselt mitte ühtegi sõna, aga noh, peast ise saavad aru. See on vaata nagu ongi see, et praegu saab valmistada uueks hooajaks. Aga peast, et nad ise jah teavad, mida nagu olnud. Sest kui ikkagi liiga palju olnud sees on, siis nii kui nii keegi ei saa aru. Ja see on põhjus ise ka aru. Ja see on õige. Aga kuna meil saab okku kohe vist tõiaks, siis lõpetame ära ka ja ole mõtet pikemalt rääkida.